Наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейӗн Патшалӑх Канашӗн ларӑвне хутшӑнчӗ. Владимир Путин ертсе пынипе унта бюджет тӑкакӗсен эффективноҫне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ыран учительсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун вӗсем хӑйсен вӗренекенӗсенчен тав сӑмахӗсем йышӑнаҫҫӗ. Педагогсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламлать. Республикӑра вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнетес енӗпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Шкулсем тӑвасси, вӗсене тӗпрен юсасси вӑхӑтра пулса пырать. Вӗрентӳ ӗҫне информаци технологийӗсене кӗртес тӗлӗшпе Чӑваш Ен Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсем хушшинче малти вырӑнта тӑрать. Кӑҫал Чӑваш Енри 12 учреждени ҫӗршыври чи лайӑх 500 шкул йышне, Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицей вара чи лайӑх 25 шкул шутне кӗнӗ. Вӗрентекенсем пурнӑҫ таппипе тан утаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫне ҫӑмӑллатас, ачасен вӗрентӳ шайне ӳстерес тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ йышӑну тунӑ. Ҫапла майпа учительсен ӗҫ укҫи ӳснӗ. Ҫамрӑк специалистсем патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатнӑ. Чи маттурисем гранта тивӗҫнӗ. Сирӗн ӗҫ пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ӑслӑ та ырӑ кӑмӑллӑ вӗрентекенсем мӗн пӗчӗкрен пирӗнпе юнашар. Вӗсем пире пӗлӳ илме, ырӑпа усала пӗр-пӗринчен уйӑрма хӑнӑхтараҫҫӗ. Раҫҫейри вӗрентӗве ҫирӗппӗн аталантарма пулӑшакан майсем туса парасси, унӑн ырӑ йӑлине сыхласа хӑварасси Чӑваш Республикин патшалӑх политикин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Ӑна пурнӑҫлама Раҫҫейӗн тата республикӑн вӗрентӳ ҫинчен калакан саккунӗсем май параҫҫӗ. Кирлӗ те пархатарлӑ ӗҫре тӑрӑшакан мӗн пур ҫынна ҫирӗп сывлӑх, ҫитӗнӳ, телей сунатӑп, тенӗ республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн саламӗнче. Чӑваш пулнипе мӑнаҫлан, чӑваш ӑсӗпе эс мухтан. Хунсен йӑхӗнчен эс тӑван, ҫакна нихӑҫан та ан ман. Ҫак йӗркесем икӗ ҫул каялла кун ҫути курнӑ Альбина Любимовӑн «Алфавит асас паллирен пуҫласа Я таран» кӗнекинче. Унпа халиччен республикӑра пурӑнакан ҫӗр-ҫӗр шӑпӑрлан паллашнӑ. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнчи шкул ачисем те ҫак кӗнекене тивӗҫрӗҫ. Альбина Юрату кӗҫӗн класра вӗренекенсене 30 кӗнеке парнелерӗ. Учительсене вара професси уявӗпе саламларӗ. Нӑрваш Шӑхаль шкулӗнче вӗренекенсем хӑйсен ентешне Альбина Юрату сӑвӑҫа ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Класс ертӳҫи Татьяна Калькина ачасене унӑн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ, сӑвӑсем хайласси мӗнрен пуҫланнине каласа пачӗ. Хаклӑ ачасем, пирӗн патра паян хӑнара Нӑрваш Шӑхалӗн паллӑ ҫынни Альбина Юрату. Мӗнпе паллӑ терӗмӗр-ха? Кӗнекепе. Кӗнеке ҫырнӑ пире валли. Кӗнеке. Вулама вӗренмелли кӗнеке. Сӑвӑ. Ҫырнӑ. Кӗнеке питӗ лайӑх. Эпир кӑна сирӗнпе кашни сӑввине вуласа пӑхӑпӑр-ха. Кашни саспалли ҫинчен сӑвӑ ҫырнӑ А тенӗ хӗрлӗпе. Мӗншӗн хӗрлӗпе тунӑ-ха ӑна? Мӗншӗн тесен? Мӗншӗн тесен вӑл уҫӑ сасӑ. Уҫӑ сасӑ. Альбина Васильевна вот сире валли кӑтартса панӑ уҫӑ сасса хӗрлӗ тӗспе палӑртса панӑ. Сӑвӑ кӗнеки ачасемшӗн чӑн-чӑн парне пулчӗ. Вӑл пӗчӗккисемшӗн ҫеҫ мар, аслӑраххисемшӗн те усӑллӑ. Пӗрремӗш класра вӗренекенсем унпа савӑнсах паллашрӗҫ. Хуплашки уйрӑмах куҫа илӗртет. Симӗс ҫулҫӑллӑ йывӑҫ ҫумӗнчи чипер сӑн-питлӗ хӗрача пурне те алфавит вӗренме чӗнет. Кӗнекере алла яхӑн сӑвӑ кун ҫути курнӑ. Вӑл 44 страницӑран тӑрать. Пӗчӗк мӑйӑрӑн тӗшши тутлӑ тесе ахальтен каламан ватӑсем. Кӗнекери кашни сӑвӑ тарӑн шухӑшлӑ. Вӗсем ҫырма вӗренес ӗмӗтлӗ шӑпӑрлансене пулӑшма пултараҫҫӗ. Компьютер умӗнче тӑтӑшах ларакан ачана та ҫӑмӑллӑнах тыткӑна илеҫҫӗ. Мана ҫак кӗнеки килӗшрӗ. Эп ӑна веҫ вуласа тухасшӑн. Сӑввисене вӗренесшӗн. Тавтапуҫ кӗнеке ҫыраканне. Альбина Юрату вулакансемшӗн ҫӗнӗ ят мар. Ӑна республикӑра ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Апла пулин те сӑвӑ-статья ҫырма пӑрахман. Халиччен чылай кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Вӗсенче автор тӑванлӑх, юрату, туслӑх темисене ҫӗклет. Чӑваш чӗлхине хисеплеме вӗрентет. Альбина Васильевна кашни сӑмаха тӗплӗн шухӑшласа, чуна витермелле ҫырма тӑрӑшать. Унӑн сӑввисемпе кӗвӗленӗ юрӑсем радиопа телевидени кӑларӑмӗсенче час-часах янӑраҫҫӗ, халӑхра та анлӑ сарӑлнӑ. Сӑмах май, 2 ҫул каялла кун ҫути курнӑ кӗҫӗн классенче тата ача сачӗсенче вӗренмелли сӑвӑ кӗнекине республикӑн Вӗренӳ министерстви ырласа йышӑннӑ. Кун хыҫҫӑн Альбина Юрату Чӑваш наци библиотеки йӗркеленӗ конкурса хутшӑннӑ. Ҫак кӗнекепе конкурса хутшӑнас тесе хамӑн тӑван шкула килтӗм, шкул директорӗпе тӗл пултӑм, ачасемпе тӗл пултӑм, шкул библиотекине ертсе пыраканпа тӗл пултӑм та ҫак кӗнекене халӑх хушшинче, ачасем хушшинче сарма ыйтрӑм. Мӗншӗн тесессӗн эсир вуланӑ хыҫҫӑн ҫак питӗ-питӗ нумай ҫын вуланӑ хыҫҫӑн ҫак кӗнеке ҫӗнтерӳҫӗ пулма пултарасса мана каларӗҫ. Сире пурне те ҫак кӗнекепе паллашнӑ хыҫҫӑн анкета тултарма ыйтрӑм. Ҫав анкетӑсене эсир тултарнӑ та пӗтӗмпех наци библиотекине ярса панӑ. Вара наци библиотекинче пӗтӗм республикипе пухнӑ анкетӑсене шута илнӗ. Шута илнӗ хыҫҫӑн ҫак кӗнеке вара «Литературная Чувашия» конкурсӑн лауреачӗ пулса тӑчӗ. Альбина Васильевна ачасене кӗнекепе яланах туслӑ пулма, чӑвашлисене ытларах вулама, ача-пӑча хаҫачӗсемпе журналсене ҫырӑнса илме сӗнчӗ. Унӑн ҫӗнӗ алҫырӑвӗсем татах та пуррине пӗлтерчӗ. Вулакансем патне вӗсем кӗҫех ҫитес пирки каларӗ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Ҫӗрпӳ районӗнчи Асамат физкультурӑпа спорт керменӗ Раҫҫейри паллӑ боксерсене йышӑнчӗ. Унта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин спортпа ӗҫ ветеранне Михаил Краснова халалланӑ ӑмӑртӑва икҫӗре яхӑн спортсмен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑҫалхипе вӑл ҫиччӗмӗш хут иртет. Майк Тайсон, Костя Дю, Кличко пӗртӑвансем бокс ҫӑлтӑрӗсем шутланаҫҫӗ. Кӑсӑклӑ ҫак самантсене курас тесен Ҫӗрпӳри Асамат кермене ҫеҫ ҫитмелле. Чӑваш, Мари Эл, Мордва, Тутар, Пушкӑрт республикисен, Чулхула, Чӗмпӗр облаҫӗсен йышлӑ ушкӑнӗсене кӑҫал та Михаил Краснова халалланӑ бокс ӑмӑртӑвӗ пӗрлештерчӗ. Вӗсен йышӗнче спортӑн ҫак енӗпе пуҫламӑш утӑмсем тӑвакансем те, тӗрлӗ ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисем те пур. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен шухӑш-кӑмӑлӗ ҫирӗп пулнине палӑртрӗ. Вӗсем пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӑмӑллӑнах ҫӗнтерме пултарнине каларӗ. Асамат физкультурӑпа спорт керменне пухӑннисен ытларах пайӗ – арҫынсем. Вӗсем ӑмӑртӑва тимлӗ сӑнарӗҫ. Петр Яковлев тӳре хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ май Красноармейски районӗнче вӗренекен ачасем пирки манмасть. Вӗсем те бокспа туслӑ. Чӑваш Енре ку енӗпе тупӑшакансем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӑмӑртӑвӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Хам бокспа заниматься туса и яланах хисепле, чунтан парӑнта ӗҫлеп. И ҫавӑн пирки те районти ҫамрӑк ачасене бокс енӗпе выляма вӗрентес. Ӑмӑрту октябрӗн 5-мӗшӗнче вӗҫленет. Ҫак тапхӑрта 23 медаль выляттарӗҫ. Ҫӗрпӳре вӗренекен Татьяна каччӑсене те ҫӑмӑллӑнах урайне вырттарать. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗрессе иккӗленмест. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институчӗ хӑй патӗнче ӑслӑлӑхпа пултарулӑх форумне йышӑнчӗ. Унта Мускавран килнӗ экспертсем, сасӑ ӑстисем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Сасӑ кӗвӗ тӗнчипе туслашас кӑмӑллӑ ҫамрӑксем культурӑпа искусствӑсен институтӗнчи ӑстасене шыв сыпнӑ пек итлесе ларчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илнӗ проекта Шупашкарта пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти регионтан килнисем те хутшӑнчӗҫ. Юра Сергеев Мускавра сасӑ ҫыртаракан студире ӗҫлет пулин те тӑван пӗлӳ ҫурчӗпе ҫыхӑну татмасть. Вӑл электробаян музыка инструментне пӗрре курсах юратнӑ, ҫавӑнпа унпа пӗрре те уйрӑлмасть. Сасӑ кӗвӗ ун пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ҫамрӑк каччӑ яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа ҫӗнӗ трексем ҫырмалли меслетпе паллаштарчӗ. Студире усӑ курмалли программӑсен вӑрттӑнлӑхне уҫрӗ. Мускаври хӑнасем Шупашкарта сасӑ ҫыртаракан профессионал студи уҫма шухӑшлаҫҫӗ иккен. Вӗрентӳ кадрӗсемпе хӑйсемех тивӗҫтерме хатӗр. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Республикӑри халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче культура тата искусство асамлӑхӗн ҫӗнӗ сезонӗ пуҫланчӗ. Ултхут ҫиччӗ галерейӑра «Эпӗ пур, эп кунта» Атӑл ҫинчи пӑлхар ятпа ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Ӳнере кӑмӑллакансене Валерий Краснов йыхравлать. Валерий Краснов Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхалӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкренех вӑл ӳнер ӑсталӑхӗпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Республика шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче те тӗрлӗрен тӗрлӗ выставкӑсенче, куравсенче, конкурссенче хутшӑнма тӑрӑшать, хутшӑнать те. Унта хӑй унӑн ӗҫӗсене куракансем те. Ӑстасем те, искусствоведсем те пӗтӗмпех хакласа пысӑк шай тесе палӑртаҫҫӗ. Кунта пирӗн патра вара Валерий Алексеевич вӑл пӗрремӗш хут хӑйӗн куравне йӗркелерӗ. Эпир хаваспах курава йӗркелеме килӗшрӗмӗр. Пӗрремӗш ӳкерчӗке Валерий ашшӗпе пӗрле хут ҫине ҫырнӑ. Ҫав чи малтанхи урок хыҫҫӑн арҫын ача Нарспи поэма валли Сизов ӳнерҫӗ хатӗрленӗ сӑнсене ҫырма пуҫланӑ. Валерий Арсентьевичӑн ӗҫӗсем тӗрлӗрен енлӗ интереслӗ сӑнласа панӑ ӗҫсем. Чӑн малтанах вӑл чӑваш чӑваш туйӑмлӗ, таса чӑваш туйӑмлӗ художник. Чӑвашӑн авалхи пурнӑҫне сӑнласа панӑ картинӑсем те сахал мар унӑн. Хальхи чӑваш хӗрупраҫӗсене сӑнланисем те пур. Ну, пейзажсем те питӗ нумай, мӗншӗн тесен вӑл курать, хӑй евӗрлӗ курать, хӑй евӗрлӗ курнине пирӗн ҫутҫанталӑкӑн чӑваш ҫутҫанталӑкӗн тасалӑхне те хитре, илемлӗн сӑнласа пама пултаракан художник тесе калас килет манӑн. Курав 6 x 7 галерейӑра ноябрӗн 3-мӗшӗччен пырать. Ҫитсе курӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров. Дагестан халӑх поэчӗн Расул Гамзатовӑн 90 ҫулхи юбилейӗ тӗлне унӑн сӑввисен пуххи чӑвашла пичетленсе тухрӗ. Ҫӗнӗ кӗнекене наци библиотекинче ӑсчахсемпе ҫыравҫӑсем пахаларӗҫ. Тӑхӑр ҫулта чухнех Расул сӑвӑсем ҫырма пуҫланӑ. Ҫиччӗмӗш класра вӗреннӗ чухне вара хаҫатра пичетленсе тухнӑ. Вӑхӑт иртсен вӑл Совет Союзӗн паллӑ поэчӗ пулса тӑнӑ. Гамзатов сӑввисене вырӑсла Роберт Рождественский тата Андрей Вознесенский куҫарнӑ. 1966 ҫулта вара унӑн сӑввисене чӑвашла Петӗр Хусанкай, 2013 ҫулта Валерий Туркай куҫарнӑ. Нумаях пулмасть ҫакӑн пек кӗнеке кун ҫути курчӗ. Вӑл «Вучах умӗнче» ятлӑ. Кунта Расул Гамзатовӑн чӑвашла куҫарнӑ 85 сӑвви. Эпӗ вӗсене питӗ юратса, савӑнса куҫартӑм. Унӑн поэзин тӗп темисем вӗсем туслӑха упрама йыхӑрни, хӗрарӑма, пикесене юратма йыхӑрни, пурнӑҫа юратни, тӑван ҫӗршыва, Дагестана, Кавказа юратни тапса тӑрать. Паллах, кун пек поэта хисеплемесӗр, юратмасӑр май ҫук. Паян презентациленӗ кӗнеке ячӗ «Вучах умӗнче». Гамзатов шухӑшӗпе ҫутӑ та ӑшӑ вучах умӗнче вӑл тӗрлӗ наци ҫыннисем пӗр ҫемье пулса чӑмӑртанса туслӑ пурӑннине сӑнлать. Расул Гамзатов кашни хӑйӗн ҫак сӑвӑ йӗркинче хӑйӗн пурнӑҫ пур тесе каламалла ӗнтӗ. Вуланӑ хыҫҫӑн, кашни сӑввине вуланӑ хыҫҫӑн чуна пырса тивет. Ун палли, ун сӑввисене ҫынсем юрӑсем тунӑ. Например, «Журавли». Вот ҫавна халь те юрлаҫҫӗ. Питӗ, ну, паллӑ. Ун сӑввисенче тусусене упрӑр, берегите друзей. Питӗ вот мана вот чуна пырса тивекен ҫак сӑвӑ. Тӑван чӗлхе. Тӑван чӗлхе сӑввине вӑл, мӗнле каламалла, хӑйӗн чунне уҫса ҫырнӑ пек. Вилетӗп эп. Каҫчунӑм тухса кайӗ. Никам пӗлмест, пымасть халь ман пата. Таҫта ҫӳлте сас пачӗ ӑмӑрткайӑк. Уява пуҫтарӑннӑ хӑнасем Валерий Туркая ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ тума пехил ҫитернӗшӗн тав турӗҫ. Пултарулӑх ӗҫӗнче ӑнӑҫу сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. 1988 ҫул пирӗнтен нумайӑшӗшӗн асра юлмалли ҫул. Раҫҫей православие йышӑнни пин ҫул, Совет ҫарӗсене Афганистанран кӑларни, КПССӑн 19-мӗш конференцийӗ, пирвайхи рок-концертсем, «Взгляд», 600 ҫеккунт телекӑларӑмсем. Тата 1988 ҫулта коопераци ҫинчен калакан саккун тухать. Шӑпах ҫав саккун ҫӗршывра пирвайхи коммерци банкне, АВБ, уҫмашкӑн май панӑ. Чӑваш халӑхне тав туса банк Шупашкарта 1988 ҫула халалланӑ фотокурав уҫрӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче уҫӑлнӑ курав экспозицине РИА Новости архивӗнчи питӗ сайра тӗл пулакан сӑнӳкерчӗксенчен йӗркеленӗ. Вӑл Раҫҫейӗн тӑватӑ хулинче кӑна ӗҫлет. Ҫав чыса Шупашкарта тивӗҫни уйрӑмах питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсенче Совет Союзӗн юлашки ҫулӗсенчен пӗрне, 1988 ҫула, питӗ тӗплӗ те пур енлӗн сӑнланӑ. Ҫав вӑхӑтри политиксем, интеллигенци, ҫар ҫыннисем, Вӗсене фотоӑстаҫӑсем питӗ интереслӗ самантсенче сӑнласа ӗмӗрсен асӗнче хӑварма пултарнӑ. Ҫӗршыва кисрентернӗ пулӑмсем те кунтах. Каярах вӗсенчен хӑшӗ-пӗри Раҫҫей шӑпине те витӗм кӳрейрӗ. Ивана Непомнящего родства текен сӑмах пур. Вот ҫак фотовыставка вӑл кӑтартать пирӗн истори мӗнрен вӑл. 88-мӗш ҫул вӑл чӑнах та эпир перестройка тетпӗр. Ун чухне гласность пуҫланчӗ, КПСС ҫухалчӗ. Эпир урӑх ҫӗршывра пурӑнма пуҫларӑмӑр. А ведь ачасенчен ыйтсан. Тепри-тепри Ленин камине те пӗлмест вӗт халь, тӗрӗссипе каласан. Вот ҫак фотовыставка пӗлтерӗшӗ вӑл хамӑр историне, эпир ӑҫтан тухнине, мӗнрен пуҫланса кайнине те пӗлме вот, аса илтерет. Вӑл ҫав енчен ҫак курав питӗ кирлӗ. Фотокурав савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Кунтах АББ банк президенчӗ Елена Казымова, республикӑн культура министрӗ Вадим Ефимов, Шупашкар хула пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева, депутатсем, фотоискусствӑна кӑмӑллакансем тата банкӑн тусӗсем, унӑн клиенчӗсем. Вӗсем ҫӗршыв кун-ҫулӗн иртнӗ вӑхӑчӗсене аса илнӗ май ырӑ малашлӑха шанса ӗненсе пурнӑҫпа малаллах пымаллине палӑртрӗҫ. Ку куравшӑн ӗнтӗ АвтоВАЗбанк пуҫлӑхне Елена Петровна Назымовна питӗ тав тӑвасшӑн. Вот Самарӑран икӗ Хрунев Сергей Юрьевич и Оксана Валерьевна вӗсене питӗ тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ. Питӗ тавтапуҫ, питӗ пысӑк тавтапуҫ ҫак курава пире Шупашкара илсе кӑтартнӑшӑн. Сумлӑ фотокурав ӳнер музейӗнче октябрӗн 15-мӗшӗччен ӗҫлет. Тӳлевсӗрех кӗртеҫҫӗ, ҫитсе курӑр. Сирӗншӗн унта ҫӗнни, халиччен курманни нумай. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм ӗҫленсе пырать. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Чиперилар.